Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ mayhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ mayhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Tīti-lokuttesu tiṭṭhanti santi siṅgāsakesu ca, dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantvāna sakaṃ gharaṃ, pahūte annapānamhi kacca bhojje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammappaccayā, evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ, idaṃ no ñātīnaṃ sukhitā hontu ñātayo. Te ca tattha samāgantvā ñātipetā samāgatā, pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare. Jīvantu no ñātī ye taṃ hetuṃ labhāma se. Amhākañca katā pūjā dāyakā ca anipphalā, na hi tattha kasi atthi gorakkhettha na vijjati, vaṇijjā tādisin natthi hiraññena kayākayaṃ, ito dinnena yāpeti petā katā tahiṃ. Unnate udakaṃ vuḍḍhaṃ yathā ninnaṃ pavattati, yathā vahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe kataṃ anuttaraṃ. Yaṃ naruṇṇaṃ vā soko vā yā vā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, amhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.